mayambu ahan namaktada Panthou Liklam gi maikaidagi nolung ikong nonjari ngasisu Panthou Liklam na leptana sarajarakpa wari paringda Eidi Haikhide manga suba saruk amu tabirasi ngasi ka tangkak asida kari oidiba haibado punna muktabiraga khangminarasi Rojina megada pipinbu mahaki khangnaba nupani haiduna masak takpado mega tasengna mu wakhal nungaikide nungaitrabasu kari hairuni tumin yengba tabani bipin nasu megada hairae marup khangnase matungda lambida thengnarabasu kaunase wayese hainaduna makhoi ani khutchoknai Rojina mu megada hairae ta mega inammado thengnaba nangdre ekhoi chatkre khara tambiyu ko wayese hairamlaga bipin amadi Roji gari tonglaga chatke mega tasengnamak haifam tofum khangdana makhoi ani na chatkibado yenglaga dum lehawi ngaktang leiraga matai marumi ta lai mega na thonganda leplaga leirambado ubada romita na hangi Roji di chatkraba mega na hairae chatkre taima ngaktang lehloba yadro kana kana chatkibage mega na hairae nupa amana loba lae matai marumita na hairae o nasai lamba makhoigi mabung ne haibado oiramgani mega na hairae mabung na te taima maga khangnabu nupa ne wahaya du tabada matai marumita do ha maga khangnabu nupa ne ba karino mana tawriduna nangbo asengmagi khanglabra maga khangnabu nupa ne habado mega na hairae mana ingonda hairame matai marumita na muhai karino tawrisibo natte nakhoi anibu hana saunabaga leibra nakhoi anigi mawangse jingnaba kharadi kuire ai nabani handak kari hainakhige megado wa amata khumba ngamdre itai mai chatlage waisi hairamlaga megado yumlomda parap chatki matai marumitana mega ngai khoni nangbo wari khara sanakhise kyara khana kawe megado lakhidre yumda parap chatke mega chatkraba matungda matai marumitana Rojida numidangi matamda call tawe Rojina phone hek paikhalakpaga Romitana asumna hairae Roji nangmudi aina yamna suluna tawjabane nangbu aina ai hek pokminabi inaw nupini khanjabane nangonda aina khaluriba singa siga nanga tawthorakpa singa se tasengna ma ai nungaite nangna nupa topa phana khangnarabasu ngasi nangna ikhoida nangi khangnaba nupara thilalakpa megagi mamangda nangna tawriba singado megana kari khalamgani nang mangonda phana sauningba nabani saunaba kaya lairabasu madumadi tahoningdabane Rojido tapna khumlae inamma da megaga aiga kariguma mari amta leinade inamma mana so ingonda nuksi haiduna kariguma wa amata su phongdorakte hoi matam amadadi maga khangno loino haiduna inamana hairakpado tasengna mak ai maga khangna ge lepki madi mamit jamna ngawe nupi ahenba yamna pami paisa paiba maral mathum leiba nupi tamak khangna ningba loina ningba nupane phana yamna inamana mabu phai hairabasu ma kanano masak munna khangi madi aigi imanabi da phawba nuksi haiduna mana ingonda paw hayan mangam nupane tasengna ma Eidi landi lanjadabani inamma wahayasi hairaga Rojido kapli wanganglakpane Rojigi wahisinga du tabada mana marumitana hairae nang hairido tasengna ma achumbra
Mani achumbani nama. Mahagna koiba yaba koiruraga ngauba yaba ngaururaga kona thangda mahagna ingonda mai osilakpani. Mahag phana yamna ngausinnadrabasu nisha chadrabasu magi piklaba pukchel ase tasengna ma ai tukajai. Maga aiga mari amatasu leinabak pamde. Tasengna mak ngasigi aina tawribadusu mahakki mamangda khangangi haiduna tawbane. Romitado Rojigi wahising aduda khompham khangkidre. Ngangtang leiraga tapna Romitana hairee. Roji nakhoigi warising asi khangdabana nangonda aina wa khara haikre. Nang ingonda lana lawgunuko chawgunuko. Wahisi hairamlaga Romitado thamlage hairaga phone thamki. Phone thamkraba matung mahak Megada ama call tawe. Phone ahan ma tawbadadi Megado receive tawrakte. Mathang amuk tawba matamda Mega phone paikhalake. Megan hek paikhalakpaga Romitado shauning boy nungaita boy Rojigi mamangda ikaiba aduna mahak Megada kanthi thokuma khai cherakpa haurakki. Romitana hairee. Nangbo aina yamna nuksiba inawmakni khallaga nangonda Rojibu khangno haiduna semkhibani. Nangdi nisha chadrabasu ngausinnadrabasu nangna khalliba wakhal nangonda chelba pukchel adudi nang kananasu afabani hairoi. Nangbu loinaruba nangbu tinaruba khudimangna nang afabani haibase sungya yaroi. Karigino nangna aduk yamna nupigi maranba thumda ngauriba. Lanthum leitaba nupidi nupi nattabra. Makhoi kanana koibini. Nangi leiriba mong matau kayaduda nangna asigumba piklaba wakhal khalamani habase tasengna ma ai khalludabane. Nasana suraga nasana tanjaraga nupiga nungaina hingminabadi yadabra. Karigi migi maranda adu yamna ngauribano. Paisa lanthumna miyoibagi thamoi puksel leibake donongda yadabane. Nangna hayeng yum palaba matungda nangi nuksirabi nupi aduga kariguma nang wakhan manadraba pukchet tindadraba lanthum phana leisunu paisa phana paisunu punama aremba oibani khango. Yum mahi langlakani nahak tasengna ma awab oirakani. Pukchel sengba thamoi chawba nangbu phajana khangbiba nangbu nuksiba nupido nangidamak matik chap chabani habase nang kaugano. Phare thammage waisi hairamlaga Romitado phone thamki. Mega wa amata ngangma ngamhaude. Kari hairuni masana thanginjaruba khongthangni masana lalubane. Maigai khudimaktagi mangonda chairakpa nganglakpa kaya asina mahak haujikti kadaidaba losige kadaidaba laisige haiduna khanba haurakle. Matam kaya ama haukrabagi tungda ngasidi Mega tapna tapna mahak afaba wakhal khanba haurake. Rojibu nuksibasu asum asum helae. Mahana nuksirabasu matam thengkre. Rojidi nupa atopa bipinni khangnakrabani. Masi phana oidunasu Mega Rojibu nuksibagi ngasidi tasengnamak mahakki wakhal kaya tapna tapna khalli. Phone tawbadi ngamjada mangonda message kaya thajai. Rojina di message singado pabadi pai paukhumdi kaidononda khak pirakhidre. Numit kharani gi tungda nongma Romitado Megada call tawrakhi. Mega su phone paikhatpado kini kina paikhatle. Phone nek paikhatpaga Romitana asumna hairee. Mega nang pau matabra. Megado ingangakna kari pau no tade teima. Romitana hairee. Rojido gari na thengame hai. Mahang ngasi rimsta pukhale hai. Nanga iga ngakta chaluse. Wahaya tu tabada Megado khara phingna ha
Kyam thina sokpuni taima yai chaluse wai se hairam laga yamna thuna mega amadi Romita hospital da lakhi makhoina hospital da hek yobagadi Roji di maki operation loiraga ward ta leiramle gyan ti tadri maki makhong do khara sathina soe Bipin chu Priya su hospital da punna leiramme Priya he ubaga mega do yam ikai ba phawe Romita na mana ka changsillaga makhoi gi imungi misingda wari kya sari mega di tumin masi yamada lepli thamoi dadi ningam daba nungai taba Rojina leiriba mong matau kaya aduda maki mamitta gi mapidi tapna su sintharakli Bipin ga Priya gana Roji gi awana pa leiba khudimak kochel chelga honai Romita su doctor gi room da changlaga doctor ga wari kya sanaroi ngaktang leiraga Romita do tholai Roji gi damak mateng khara oinaba haiduna paisa pirame chatlage hayeng nong malak hairam laga Romita ga mega ga do Rojin leiriba war adudagi tholai tholalaga Romita na tapna mega da asumna wari sarae Roji se marai ba yamna thire doctor da hangba matam dadi mahaki makhong ase pharabasu kharadi soinairani hai makhong selaga chalani hai yamna nungaite yamna nungsibi inaw nupini lesabi naga oire magi tungi punsi ki khaluraga yamna nungaite mega do tapna sumna hairae taima ai Roji ki damak mateng pangi khalle Romita na hairae karamba mateng no mangonda paisa pi gi hairibra mega na hai paisa pi gi haiba natte ai mabu yamna nukse magi leiriba mong matawase tasengna mak yengba ngamde taima Romita na mo hangi nangna nuksiribado karamba khunungsino mega na hai mamang thakta mangonda aina kaya ama soikre ngasidi mana asuna leiba matawase tasengna ma ai yengba ngamde mana bu yabiradi magi lemhoriba punsi ase ma ai nungaina hingminaba pame taima Romita do nokphet tawraga hairae madugi wadudi nangna ingonda haigadaba natte nangna mangonda hairabasu mana kaidonungdi yarakloi nang nuksibagi parikha ama thaba tai parikha se karigma mai paklabadi nangna khallibasing ado punama oigani mai thirabadi punama arembani nangna mabu kayagi matik nuksijai khanjai habado thabak oina unnaba hono sasinaba nuksibanadi mangonda ulluno nangna paisa phana mangonda panglabasu mana nangbu nuksirakadaba leite maga khangnariba Bipin haiba angangse yamna phaba angangne pukchal yamna chawbane Roji ga Bipin ga kaidonungda kainani habadi thajade mega na hai mabu aigi oidrabasu mana ingonda nuksidrabasu mangonda ina lankiba kayado magi damak ngamjaba khara tangdi soidan ai khudon tawjarangai taima Panthou Liklamna leptana sanajarakpa Eidi haikide manga subu saruk ase tabiraga kari phawbibage comment tawbiramo mayambu aroibada Panthou Liklamna amukana khurumjari